Hai semua begulai aku baru mimit Esther Iban vlog. Apu jai meh jalai. Tu amak ku pulai suai tapi tua iya ba betuniah ditu. Laban tua iya ka meda furniture, ka meli furniture untuk rumah panjai nya. Baka enti kita bisi meda gawai vlog ku suba aku ngaga home tour nya kan lagi kusung so diatu kami ka ngisi uhh rumah panjai kami nya. Lagi kita meda enti ku datai suai din aku aga aku aga home tour mimit lah. Enti tembu sekali ila ku ngaga baru maya gawai ila. Enda kita bai ke dalam furniture. Laban ngai ninggal ke kediri ba kereta ngai ke angat. Emm asyik amat. Mesti bai iya. Laban nadai orang meda iya berumah ditu. Ti kakak enggau abang ku keja nadai orang meda iya. Geram aku. Kami kitu ka meli chat. Hai semua. Aku enggau mak ku udah datai ba bilik ditu ba rumah panjai. Tadi ku dulu vlog mayuh ku datai laban handphone ku lowbat satu hal da nya ku gawa ngangkut barang apa semua kan. Lagipun nadai apa-apa pun yang ka di vlog ku. Diatu aku dah relax uhh handphone ku pun dah full charge ku. Nyadi diatu ku ka show ke kita nama dah perubahan rumah kami tu ditu semenjak aku ke ngaga house tour maya ba gawai vlog ku suba nya. Baka ku suba madah kan ba bilik besai tu kan kusung enggau bilik besai kami tu sangatlah besai enggau dia sigi ka gaga bilik pangking kan tada tu udah gaga lah iya. Baka tu cuma iya empai tembu amat tu bilik pangking, bilik pangking abang ku. Just in case one day iya ka bebini so ditu lah bilik pangking iya. Enggau iya ngena plywood ja. Ulih peda ka. Bisi api ka. Bisi. Aaa okay. Nya ulih terang. Da dalam nya bisi motosikal. Enggau ba luar tu kami dah meli sofa. Enggau sofa tu dua set, baka kita meda nya ke dua seater, tiga seater, satu seater. Tu pun sama dua seater, tiga seater, satu seater. So dua set lah iya. Tapi tu gaga uhh kati tu selap mak ku ngena chara tilam lah. Apa-apa kain ja lah enggai ke iya bedebu since kami pun enda selalu diau ditu kan. Udah nya ditu ila ka engkah kami TV tapi kami enda ngena nya lah. Tu just. Engkeh aja lah apa-apa dulu tu pun empai huh empai tetap mat keni kami ka uhh deco bilik tu ka design bilik tu. So awek ke tu aja lah. Enggau tu pun ka ngecat ila gi sebedau gawai harus dah tembu lah semua tu. Siti gi kan tu suba tebuka ke nya aja so aku madah suba begawai vlog ka gaga dinding kan so tu dah dinding lah. Haa ke nya lah enggau dalam nya nyadi bilik pangking deh. Aku nulih tama ke dalam laban mok ku benung gali. Nya udah meli almari. Haa nya aja lah setakat tu perubahan semenjak aku house tour maya ba gawai vlog suba nya. Enggau pegila furniture ke dibeli mok ku tadi akan datai lah pegila. So kita nganti iya pegila. Enggau pegila ku akan mantai kita baru baka ni furniture ke dibeli mok ku. Oh ya, nya lupa ku. Kami pun udah masai ikun ba bilik pangking abang ku tu enggau ba bilik pangking besai nyin tadi pun udah pasang ikun. Enggau aku enda nemu ada sama apak ku akan masang ikun ke enda untuk ba bilik besai laban ditu siang amat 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 seriously. Nya dinga deh dah masang lagu orang. Seh orang ngirup dia tadi. So, baka tu aja lah kitai vlog. I mean, baka tu aja lah aku vlog. Nah, ah, nya tekaso aku. Tada! Tu gaga ku tadi, I mean DIY ku. Aku meli double tap, dan nya lekat-lekat ku ditu. Tu sebenar iya nung kah jam tangan, percaya ke tok ka. Dan nya DIY ku lah, tu utai tu iya. Lekat ka aku siti-siti. Tada! Tu semua koleksi duit siling ku ari pelbagai negara lah. Mostly Asia aja lah. Kejap aku on nya flashlight lu. So ketu lah iya. Tu siling lama suba. Tu Brunei, tu Singapore, tu Philippines, tu Indonesia, tu Thailand, tu pun Singapore, tu Hong Kong tu ti salah aku. Tu Korea nya, tu Europe. Jadi tu Taiwan tu ti salah aku. Siling sida edin lubang. So tu pila ka di display ku ba divider ke belima ku tadi lah. I mean almari display ku sigi endur engkah hiasan. So sementara tu aku engkah ditu dulu lah. Hai semua, selamat pagi. Tu the next day agi. Aku ka breakfast. Aku ka manduk ai dulu. Aku ka breakfast ngirup ai teh kini. Ai teh dengan nyampak enggau roti kibin sebayan. Yeah. Nemu kita roti kibin sebayan kan. Diatu aku nangga ke ai angat dulu. Tapi ditu laban kami nimbun ai ujan deh ke sumber ai kami. Aku nakkan manduk ai ujan nya lah. Aku akan manduk ai mineral tu. Ni pun mayuh lah. Ke kena aku ngaga ai ku aja. Okey, dah. Ingat kita tak kan? Tau ngaku tak ke kena ku ba hostel din. Hmm. Apa kata aku agak air Milo? Kan nama ngai engkai aku beluar ba dalam container ke apa eh. Semut amat pama indu utai ditu. Sida semut. Ngai macam-macam. Biasalah kan ditu beladang sida lalat, semut, anang ngira yo. Iko kan ti ku ngirup Milo aku prefer Milo kosong ja. Ni buah campur gula, ni buah campur susu junjung. Diatu ka aku ti suba campur susu junjung ba diatu eh ka idup sihat meh kenu ku jaku. Nah, bubuh. Dah cukup. Baik. Okey, dah. Tada! Mantap. Aku nulih jaku inggar enggau. Megau meh panjai tu ti ku bejaku ku biasa lagi. Tu sebenar iya agak betelai ku ditu. Tada tu iya. Nya, sida. Roti sebayan. Sigi lama nganti tu. Oh, ngan tu kalau penuh tu tadi nya ingat ka aku ka ngerendam roti sebayan tu. Anda iya okey. Kita dah breakfast kah? Nanya aku dah breakfast. Ni muter malam kita meda vlog aku tu. Ah, dah lah aku udah upload vlog tengah hari. Tada bisi buah salak. Salak. Baik ari Bintulu meh nya tu. Beli ba Bintulu. Ka. Manis. Miang manuk mi. Ni tu manuk dek. Diatu buka buka kapet tu. Okey yang pertama setengah. Tadi kena pasal ku main atas sofa. Ramai tadi aku mak. Kamu kumbu ini deh maya. Nya tu ni. Ramai nya. Kena kan malai sok main tu. Sama puput nya. Mana yang aku sekolah tak tak koyo aku. Apu. Buai, buai. Udah aku udah habis masak, aku masak tu manuk kicap gulai nanas. Udah nya lauk ba ditu, tadi aku bisi nguring telur dadar, nya bisi nanas. Separuh aja lah kena ku masak nya tadi. Enggau nya lauk malam, ikan guring, nya kejap. Nya daun sabung, asi chelap enggau tu nama tu kuchai. Aa ku ka makai diatu. Ambil asi lauk. Nah. Kirah lauk. Manuk, manuk. Ti belauk babi deh. Nemu lejuk ku. Manuk baru ku nemu lejuk. Tapi apa-apa pun enti belauk sigi ngiga manuk. Ti babi nan tu belebuh meh tenguk tu. Wah iya. Yummy dah. Ku makai dulu. Hmm. Tada. Nah. Mimit ja agi. Hmm. Aku tu nganti bekaki lima ditu ba dalam kereta nganti sida nya datai ke nganjung furniture nya. Tadi udah call, mau sampai sudah, mau sampai. Tu pu. Enti iya baru tama simpang nya, nya madah mau mau sampai sudah, ku sigi lama. Nya ayo tuai rumah ka mandi sida ka mandi ke sungai. Laban kati tu kan nadai ujan. Ka mandi sungai kin sida kin kin ujung kin. Haa. Aku asai kumpai kala mai kita agai sungai pia neh, sungai Sawai nya. Em besai hari ila aku mai kita mandi kin. Ami kita meda gamal sungai din. Tapi diatu pun langkang laban musim kemarau. Ila lah meda gaya enti gawai ila enti ai iya besai udu ujan baru nyamai ku mai kita dia. Nya sida iya baru datai. Utai kipan nya kinsik kera. Hmm. Enggau tu mija tadi ke baru nya engkah ke nya betingkat enggau tu almari TV tadi enggau divider ke baru datai tadi. Udah hias ku mimit baka kita meda sida pasu nya da dia nya. Uhh duit siling ku. Aku ga nyadi vlog tadi udah semua tu datai tadi laban aku nya lalu gawa ngelap iya dulu lalu besapu ku. Akai lelak mah peluh nya. Anang ita nyapu utai bilik ngemesai tu ngemup iya tadi. Ke luput pula dah peluh. Enda ga ditu angat. Lawa mah deming, deriba deming. That means you're extra, extra.